السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أما بعد. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatidz wa asatidzah yang kami hormati, wabil khusus Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Jamaluddin Thayyib sè abdhina sanget amolja'aghi bân angagungngaghi, Hadratus Syekh Hadratul Mukarram, èngghi ka'dinto Lora Muqaddas, jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi bân angagungngaghi. Ta' loppa Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Fuad Umar, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi bân angagungngaghi. Para alim, para ulama, para masyayikh sè abdhina lo' bisa nyebbhut asmana satu per satu, namong ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân ta' loppa aparatur pamarènta, Bapak Kepala Dhisa beserta staf-stafèpon, kalabân pelaksana penyelenggara walimatun nikah, para bapak, para èbhu, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Syukur alhamdulillah, kalabân taufik bân inayah dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala è malem mangkèn, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ padâ along-polong bân akompol bân aghi-pangghi bertatapan muka dalam rangka akdun nikah sè ampon èlaksana'aghi molaè ghellâ' kantos malem mangkèn. Mudah-mudahan kita semua diberi ridho dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni oleh dosa-dosanya semua. Amin, Allahumma amin. Dan juga mendapat syafaatul udhma dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya kepada mempelai berdua. Amin, Allahumma. Shalawat kalabân salamèpon samoghâ'â ètèbâ'âghina dâ' beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ampon aparèng pangarahan, pendidikan, bimbingan dâ' bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, molaè dhâri alam jahiliyah, budhu, manoju dâ' alam ilmiyah, èngghi ka'dinto aropa'aghi Islam kalabân iman, sè ampon èpanot kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Para rabu, para hadirin, kalabân sèngkaddhâ pamator, è dhâlem pangajiân è malem mangkèn, ka'dinto kaulâ bi' panjhennengngan ghellâ' ampon èatorraghi bân ampon cokop artèna ètegghu' kaulâ bi' panjhennengngan. Sadhâjâ ghellâ' ka'dinto ngaliputi segala bidang, khususnya kepada mempelai berdua. Mangkana kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn, setiap ada kemanten, setiap ada acara, setiap ada kompolan, setiap ada muslimatan, semuanya termasuk wa a'malul khair, kelakuan-kelakuan sè saè, khususnya mantan è malem mangkèn. Kaulâ bi' panjhennengngan è malem mangkèn, apa-napa manabi bâdâ kamanten tangghâ'aghi pangajiân, apa-napa manabi bâdâ kompolan sè saè ètanggi marabu olama, marabu para nyaè, anapa setiap kagiatan-kagiatan di kampong-kampong, dhisa-dhisa, marabu olama, marabu kèyaè, jhughân kaangghuy kalakowan-kalakowan sè saè, karana tojjhuna tadâ' polè, coma kèng terro kaulâ bi' panjhennengngan terro barokana olama, terro barokana ghuru, terro barokana orèng-orèng sè karaddhu dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tojjhuna. Manabi kaulâ bi' panjhennengngan kaangghuy alaksana'aghi kasaèan, alaksana'aghi kabhâghusân, kaulâ bi' panjhennengngan kodhu andi' dhâsar takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân takwa ka'dinto, èrintis dâri ponapa sè èkoca' takwa panèka? Kodhu tako' dâ' ajunan Allah, orèng bilâ tako', kaulâ bi' panjhennengngan èpakon ngajhi, èpakon ajhâr, jhughân èpakon nyarè èlmo, sè èlmo ka'dinto bisa maso' ka dâlem atè, sèngghâ kaulâ bi' panjhennengngan tamaso' dhâddhi orèng sè saè. Nèka khusussa mantan neng malem mangkèn. Karna kaulâ bi' panjhennengngan sè ghilâ abinè jhughân sè ghilâ alakè, nèka padâ nyo'on du'a dâ' Ghustè Allah, moghâ-moghâ andi'â jhudhuwân sè saè, jhudhuwân sè karaddhu dâ' ajunan Allah, dhâddhiyâ jhudhuwân sakinah, mawaddah, warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Kalabân istilana orèng mon ta' abinè, mon ta' alakè, ca' Madhurâna khusussa bâgiân dâ'-ngodâna, matè ta' odi', kalènger ta' enga'. Mon binè ta' andi', tèdung malekko' ta' kèra anga'. Kan sanèka mon ma'nana dâ'-ngodâna. La dâri panèka para rabu, kaangghuy mèlè rajhi sè saè, kaangghuy mèlè binè sè teppa', anèka kaulâ bi' panjhennengngan lo' bisa anilai kajhâbhâ bhâdhânna dhibi'. Mungkin nèka onèng. La malem mangkèn ka'dinto para rabu padâ nyaksè'è sadhâjâ bahwa mantan è malem mangkèn nèka insyaallah ollè barokah. Apa-napa? Karna sohibul hajah, towan roma, nèka tantona terro barokana dâri olama, tantona terro barokana dâri para ghuru. San terro barokah, ollè barokana mantan sè kaduwâ, pastè insyaallah dhâddhi orèng sè saè, dhâddhi orèng lakè binè sè saè. Contona ampon ècontowaghi ghellâ' bi' lora ghellâ', guys. Ampon sampèyan ngaghâli, kaulâ lebbi. Coma kèng kaangghuy nambâi-nambâi sakonè'. Bân polè antara pangajiyân kaulâ bi' panjhennengngan sè rabu nèka padâ bi' Ghustè Allah èkataowè. Padâ bi' malaèkat ècatet. Bân jhughân khusussa mantan sè kaduwâ è malem mangkèn, khusussa towan roma. Contona sapanèka. Ompama sohibul hajah Pa' Thomas sakaluwarga marabu kaulâ bi' panjhennengngan, marabu para kèyaè, para olama, ghurun-ghurun sè man-dimman, lantaran wasilana nèka makabin pottrana kaangghuy marabu terro barokah, nèka tantona ghânjhârân lebbi rajâ ètèmbhâng kaulâ bi' panjhennengngan. Karna pangajiân nèka malarat, para bapa'. Mon pangajiân nangghâ' pangajiân nèka mon mantan nèka sara. Sara kèng èbâles bi' Ghustè Allah. Napa? Pakè undangan. Aterraghi undangan, ghi' ngonjhâng para kèyaè. Dhâng-kadhâng kèyaèna odur ngallè ka kèyaè laèn. Dhâng-kadhâng nyaèna ta' bisa ngallè ka nyaè laèn. Dhâri terro barokah, malarat kaparlona odi' kaulâ bi' panjhennengngan bân orèng binè' ka'dinto mènangka sèttong tembhân dhâri orèng lakè', bân orèng lakè' andi' kawâjibhân dâ' orèng binè'. Napa'an? Bânnya' kawâjibhân. Kapolong tèdung. Abâlânjhâi mon ghâdhuwân, terros membimbing rumah tangga, artèna berri' pangarahan dâ' sè binè'. Coma mattowa jhâ' sampè' busen. Lo' nèng busen ka manto. Jhâ' sampè' busen. Arapa? Karana mon ka manto ka'dinto tamaso' ceng-bâcengnga buri'. Tettep èghâghâ kèya. Padâna è'-takaè' sokon bibik. Artèna dâ' remma kodhu sadar sè nyama mattowa. Manto andi' lako ollè satengnga, ta' andi' lako dinah sabbhâr, na'. Padâna sè lakè' ka' è dâ' remma, engko' satèya rè lo' andi' lako sama sakalè dinah ka' liku-liku kahidupân rèya la biyasa. Allah Ta'ala aberri' rejhekkè jâ. Ghâmpang, coma engko' ghi' hèdâ korang apana, pola korang ikhlassa, korang ibâdâna, korang dâ' remmana engko' dinah, ayo adu'a dâ' Ghustè Allah. Nèka sè èkoca' al-mar'atus shalihah. Al-mar'atus shalihah nèka orèng binè' sè saè, ibâdâna èngghi, kahormadhâ èngghi, pasana èngghi, ghenna' nèka ampon nèka sè èkoca' al-mar'atus shalihah. Tapè orèng binè' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, manabi sè lakè' ka'dinto mèskèn ta' andi' lako, kodhu sadar orèng binè', iyâ ka' lakar dâ' iyâ mon odi'. Can sè lakè' iyâ lè' lakar dâ' iyâ. Dinah ayo pasabbhâr. Nèka insyaallah orèng binè', orèng lakè' sè lakar èako hambana Ghustè Allah, insyaallah paghi' èako ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ bi' panjhennengngan dhâddhi orèng saè. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadirin sè abdhina sanget amolja'aghin, ampon cokop ghi, karna ghellâ' ampon èatorraghi bâ' Lora Muqaddas nèka aslina cokop. Coma kaulâ kèng namba, namba memberi napa, memberi pangarahan cocok napa bhunten, memberi pangarahan dâ' sampèyan khusus dâ' orèng lakè binè', khusus dâ' binè' sè towa, binè' sè seppo. Mangkana, bânnè binè' sè towa, bânnè, binè' sè seppo. Sampèyan nèka kan mantan laju. Mantan laju nèka ana bârna. Bâdâ sè rogu, bâdâ sè bhunten. Mantan laju nèka. Mon mantan laju nèka, Pa', bâdâ langghârrâ binèna dhungè romana. Bi'-dhibi' èdhâng mantan laju nèka. Sabhârâng la lesso, alako, lesso sabhârâng bâdâ. Ta' ta' èken-rèken sama sakalè. Makè mantan laju padâ aslina. Padâ napa andi' ghi' kapentingan, andi' kawâjibhân dâ' sè binè', kacuwali mantan la cè' towana la laju, la ngololè la nga'-enga' ponapa. Nèka la ma'bu. La mon saperte ghi' sehat, saperte ghi' ngodâ, ngèrèng kaangghuy sè dhâ-ngodâ nèka, Mon sè ghi' lo' abinè, èngghi dhuli abinè, nèka para' kèyamadhâ mangkèn. Èngghi, tako' ngasèp. Sal ngasèp dâ' remma, nambu ellasaghi. Iyâ, kèng wa-kowa napa? Kèng wa-kowa. Coma rèng abinè saghâmè'. Bânnè nyinggung ka sè lo' abinè, bhunten. Binè nèka kawâjibhân. Omor saghâmè' dibiyasana abinè. Kadhâng-kadhâng mangkèn omor 12 alakè. Omor 13 abinè. Sala ètanya'aghi, bâca sahadadhâ, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Soalla kaulâ toman bâdâ buktèna. Ngèrèng mantan dâri landhâ' dâ' Sadâ. Sè ngèrèng sèra'an, almarhum Allamah Bulâ Kè Haji Badrus Sholeh. Sèra'an polè, almarhum Allamah Bulâ Kè Haji Muksin Mukti. Ngambo'. Padâ kèyaèn, padâ asurbanan. Mangkat. Sè lakè' omor 13. Lo' ajhâr sama sakalè. Jârèya ngandhâllaghi engko' rèya nan ustad. Sapa nan ustad, yâ? Mon ta' tao sahadat. Mangkat, dâpa' ka langghâr bi' pangolo. Rukunna nèka sanapa? Bi' ghulâ kowa ingkar bil qalbi, ta' langkong, Kèyaè. Nèka ghi' ngodâ. On, apal nèka, Kèyaè. Rukunna nèka apal, kèng bânnè kennengnga, kèng padahal ghulâ kèng, anu, nopaè todus. Sèng rukunna nèka ètanya'aghi langghâr. Pas bi'-abit, saporana, Kèyaè. Nèka apal. Coma ghulâ bil qalbi mon èlangghâr nèka bânnè kennengnga, Kèyaè. Torè tanya'aghi lèr-ghi lobârâ. Padahal kèng lo' tao. Sanèka. Bit-abit. Maca syahadat. Torè baca syahadat, ah. Èngghi, sèra nyamana nèka, nèka. Ngèrèng. Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih. Syahadat, ah. Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih. Akoto adulit ka Kè Muksin almarhum, Allah maghfur lahu, mandhâr ollè napa, ghânjhârân dâri Allah, salamet. Èdulit, Kèyaè, napa? Torè surban ghulâ patorona cè' todus. Anapa? Lo' tao syahadat. Èngghi la tinggal jârèya lakar ghi' lo' asonnat. Asonnat nèka, Kèyaè. Kèng todus. Mangkèn patoron lagghi' surbanna èkowa. Wah, Kè Badrus nèka la èpatoron surbanna. Ara, napa, Man? Todus ghulâ èkowa. Jhâ', jhâ', jhâ' kajâ. Nèka termasuk ana'na ustad. Maka ana'na ustad mon lo' tao syahadat. Bit-abit sampè' èbâlâi syahadat nèka, "Asyhadu, asyhadu, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Duh, salpa' syahadat pasè, mondhuk ghi' emma sampèyan. Lo' dhuk mondhuk, ghulâ mondhuk è compo'. Bit-abit sampè' dârina mantep lo' bisa ngoca'. Torè ngoca' ka ghulâ ngèrèng, èngghi Allah. Tadâ' pangèran kajhâbhâ Ghustè Allah, bân Nabbhi Muhammad panèka kon-pakonna Ghustè Allah. Empon nèka. Lo' afal. Lo' mondhuk, lo' mondhuk. Ajhâr, lo' ajhâr. Omor 13. Sè abinè, ghi' ghânjhâ sekkem. Ghânjhâ sekkem nèka ghânjhâ bong-nabong, adâ' karèn ponapa, labus nembus bâr-salèbâr, pas abinè. Nah, saka'dinto para rabu, mangkana santri-santri, santriawan dan santriwati, mon rèng binè' kaangghuy maca syahadat. Ghi' mondhuk. Torè pagenna syahadat. Apalagi engko' mon abinè maca syahadat paghântheng, mangkana è pondhuk nèka kennengnga syahadat torè pateppa', terros rukunna nèka, rukunna bâllin sanapa torè. Bân pangolo nèka lo' kèra atanya. Coma kèng mon èlangghâr, ca' ano, ingkar bil qalbi, èlem atè. Kabânnya'an. Dhâddhi, insyaallah, mon mondhuk ghi' ajhâr, artèna abâlâjhâr masalah, jhâ' kèng ajhâr sala binèya malolo, para rabu. Ko' abinèya, entar ajhâr syahadat. Dâ' Kèyaè Muqaddas, umpama. Ko' abinèya, lo' mondhuk, kèng ajhâr syahadat ètto', kèng abinèya. Polana sè abinè bisa maca syahadat. Sè èmaksod molaè ghi' kènè'. Bâlâjhâr, asakola, mondhuk, sampè' andi' èlmo ghân ghi' emma èlmo nèka toto ka panjhennengngan samampuna. Nèka insyaallah bisa alaksana'aghi rumah tangga, abinè saè, na' poto saè, ana' saè, kabbhi kalowarga saè bisa èpandheng tang ommat rowa rè sè beccè', tang kabulâ rowa sè beccè', ella bi' sèngko' èteppa'aghina, èpasalameddhâ bi' lakè binè rèya, pamaso'a sowarghâ kabbhi bi' engko' lakè binè. Nèka insyaallah. La mantan sè kadhuwâ mangkèn nèka manabi teppa' hokomma, teppa' tata tertibbhâ, teppa' è dhâlem bahtera rumah tangga, teppa' sadhâjâ antara lakè sè binè noro'-noro' hokom, insyaallah makè kalowargana, walaupun ta' salamet, bisa èkonè'è bisa sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadirin, ampon cokop saka'dinto, korang lebbina. Nèka lancèng bi' paraban, ghi. Kaulâ adu'a sandhella, sandhel kèng ca' Madhurâ. Ghi. Nèka catet bi' sampèyan sambi palèman, kèr-pèkkèr lèghi. Mellè kocèng ka Pasar Labâng. Apal? Mellè kocèng ka Pasar Labâng. Lèbâddhâ palèmanna lèbât Pasar Matana. Enga', nèka lancèng bi' paraban. Moghâ-moghâ dhuliyâ lekkas andi' ana'. Pon cokop. Salaloppèdhâ nyo'on sapora è dhâlem bidhâng ponapa ampon sè èatorraghi dhân kaulâ, khusus dâ' para keluarga, khusus dâ' para ulama, manabi bâdâ salaloppèdhâ dhân kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.